Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo iti programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy apanawen ni Apo Jesus, iti agbendisyon, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Wisen da kayo kakabsat, akan taon tayo daytoy nga kanta, jay rabaw ti turod, when no, iti English na ket konana, on a hill far away. Jay rabaw ti turod, na ibayog ti krus, kastandat bain ken tuo. Patge ko na iti krus, nakailan saan, tigayem ko akaimbagan. When patgek day di daan na krus, hinggat angis ko di agibot. Kapte kaging di masuktan, tibala nga tanay langitan. Day di daan na krus, umumchen ti lubong, ngema kaay ayu kanya. Ti Kordero ti Diyos, ijay na ibayog, gapu kanya ka managbasog. When patgek day di daan na krus, hinggat angis ko adigibos. Kapte kaging di masuktan, tibala nga tanay langitan. Day di daan na krus, nakita kimnas na, naman saan itidaram. Taijay ni Jesus, nagtuok ken patay, tapno magunod kot pakawan. When patgek day di daan na krus, hinggat angis ko di agibos. Kapte kaging di masuktan, tibala nga tanay langitan. Ayatek to ti krus, hinggat panong palan, uray ba inamalak aman. Agingga asyak men, hinat maawagan, ijay gloria na ingga satan. When patgek day di daan na krus, hinggat angis ko di agibot. Kapte kaging di masuktan, tibala nga tanay langitan. Naimbag nga rabito amin kakabsat kita maragsakan ta maminsan manen nga kinantak daytoy nga kanta daytoy jay rabaw ti turod ket daytoy iti pakaistoryaan iti biag ni Apo tayong nga Hesukristo
nga nailan sa ijay kalbaryo when ijay krus kakabsat. Ket nagpintas launay daytoy mensahe na para kada tayo. Ket iti daytoy nga rabii ket kayat ko nga kablawan toy kakabsat dagitoy nga agkasangay iti daytoy nga lawas wenno idi napalabas nga aldaw akas kada Don Miguel Antonio idi 22 ken into no bigat kakabsat ket ni Manong Ronilo Rodrigueza ni Auntie Esther Salinas Raros Saclayan ken ni Auntie Grace Raros David Mary Jane de los Reyes kakabsat tiyag kasangay inton bigat 24 ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo ken kastamot into na 25 nininang kong Normelita Cortez Ordeñez iti Solanon Nueva Vizcaya ken ni Manang Eva Perez Correa ken ni Reverend Greg Galupe kastamot into na 26 ni Manong Jojo Rodrigueza ni Ninong Dr. Homer Wesley Referso ken into 27 ni Tito Willie Navarro. Ni Apo Diyos kumay iti agbendisyon kadagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan iti Abril kakabsat. Ken kastamot nga kayat ko nga kablaawan da kayo amin nga agbuybuya iti programa tayo na imbaga damag akas kuma keni JCF Dancel. Ni Apo Diyos ko matagwag bendisyon ken kuana kanayon nga agbuybuya iti na imbaga damag ken kastamot ni Ate Tessie Gatmendag si nga agbuybuya ijay Madrid, Spain. Nagadayo iti ayan na. Ket agbuybuya kada tayo ni Manang Jackie Hardenil ken kastamot ni Insan Lizabel Andres Baroga ken ni Manong Severino Fernandez Melody Pablo Cano Lim ken ni Pastor Rosemary Rapanut dita South Korea ken dagiti amin nga membro na ni Manang Nenita Talal ken kastamot ni Manang Beth Reyes ni Manang Elena Ferrer ken ni Manang Hilda Marzan Bibat Virginia Gamueta Kujamat nagbuybuya ijay Hong Kong ken kastamot ni Ate Corazon Navarro nga Dada Giovanni ken ni Ate Zenaida Rodriguez ken ni Manang Litar Stoll nagbuybuya ijay London ken Veronica Damilig Melba Balbin Isabelo Dolores Damilig ken ni Engineer Presi Ballesteros Baroga Carolina S ken ni Shen Abalos ken kastamot ni Auntie Luz Tela Gagate dita Hong Kong ni Ate Milet Ruiz ken kastamot ni Manang Memilia Bautista ni Manong Samuel Cadiente na imbaga Rabiyo Manong Sami ken ni Manong Johnny Benigno Ratum dita Canada ni Bless Buenafe ni Manang Mercy de la Peña dita Canada ken kastamot da Engineer Samuel Landingen ken ni Tita Nilda Landingen nga dadan ijay Calgary ijay Canada ken kastamot ni Celi de la Cruz Soriano ni Chav Hart dita Taiwan Anita Laurado Tamayo ken ni Sita Bakting ken kastamot ni Dr. Dali Riginton Mendilio ken kastamot kakabsat Rosalina Aglapos Leonila Ramento Elizabeth Quindosa Ani Boni Gabriel ken Buluan Mabago ken kada kayo amin kakabsat tang rabii san kuman nga madakamat dagiti amin nga nagnagan nyo ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo iti kanayon nga panagbuybuyayo ken panagdengeg iti naimbaga damag iti daytoy nga rabii iti naimbaga damag ket masarakan iti surat ni San Mateo kapitulo 20 ken 8 versikulo 10 ken 6 agingana iti 20 ket kastoy iti maibasa kakabsat ti paset ti nasantuan a surat.
Agparang ni Jesus kadigiti adalan na. Napandag iti sangapulo ket may sangadalan iti bantay iti Galilea nga imbaga ni Jesus a papananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayaw da kenkwana. Numampay nagduadwat sa magmamano kadakwada. Imasidog ni Jesus ket kinunana na ited kanyak ti amin na panakabalin ijay langit ken ditoy daga. Inkay ngarod kadagiti amin na tattao iti amin na lugar ket pagbalinan nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ken isuryo nyo ida nagtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipan nyo nga daak to ngagnanayon kada kayo agingga iti panungpalan ti lubong. Kakabsat, kalkapaslaong iti panang celebrar tayo iti nanginangal daw. Keta naramid iti Santa Komunyon, iti Huwebes Santo, ken kastamot iti panakaipaay iti pitua balikas ni Apo Hesu Kristo iti Kalbaryo, babaon kadagiti na dumoduma nga mensahero. Ket dito'y paset tinasantuan na surat, ket dakdakamaten na. Iti may papan, iti panagparang ni Apo Jesus, kadagiti adalan na. Numampay, adda sumagmamano ang nagdwadwa, kadigiti sangapulo, ket may sanga adalan. Napanda iji Galilea, nga imbaga ti Apo nga pagkikitaan da. Dito'y kakabsat nga iniyawat wenno inted ni Apo Hesu Kristo, ti dakkel a pagrebengan, apangrugyan dagitoy nga dalan. Tapno kasta ket isuda ti maaramat iti panakaiyog iti naimbaga damag may papan ken Apo Hesu Kristo. Kinunana dito'y paset na santuan na surat ni Apo Hesu Kristo, kinunana na ited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken dito'y daga. Inkay ngarod kadagiti amin na tattao iti amin na lugar ket pagbalinan niyo ida nga adalak. Bunyagan niyo ida itinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ket isuruyo ida ngagtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Kastoy ti responsibilidad dagitoy sangapulo ken maysa nga adalan nga inaramat ni Apo Hesu Kristo. Inda nga isuro, dagiti amin nga insuro ni Apo Hesu Kristo kadakwada. Ken kastamot dito nga panawon kakabsat adtoy kami, apapastor, diakonesa, ken misyonaryo, ang mangisuro kada kayo iti naimbaga damag. Nga daytoy nga naimbaga damag ket nangyaganyo pay idi umununa na nga panawon, babaon kadagiti panglakayon iti iglesia wenno dagiti apapong tayo nga namati ken Apo Hesu Kristo. Ngarod anyaman dagiti nangganyo idi ken ita agpadalaong kakabsat. Dagitoy ket dagiti naimbaga damag a may papan ken Apo tayo nga Hesu Kristo. Gaputa kayat ni Apo Hesu Kristo nga sumaya at kuma iti kinespiritualan a panagbiag tayo. Saan kung mga balin nga awan kaiskan na dagiti anyaman nga inawat tayo ken Apo tayo nga Hesu Kristo kangrunan na dagitoy asaona. Kakabsat dagitoy ti pamasinggod anam kadagiti adalan tapno iti panagdwadwada gapu kadagiti paspasamak iti susurot da ken Apo tayo nga Hesu Kristo ket makarit dan ken bumilog da iti pamati da nga agtulnog. Kadwa ti panakapabilog nga agtulnog iti akmon kakabsat amapan kadagiti luglugar
ang mangisuro ken mamunyag kadagiti tao nga agbalin nga adalan ni Apo Hesukristo. Isu nga awan pilpilyan na nga lugar iti pangibaunan dakada kami kakabsat. Siya ket adu dagiti naggapwakon nga probinsya ken luglugar nga nangipananda kanyak akas appointment ko. Ket saan nga nagkudkod kakabsat kadagitoy nga nangipananda kanyak. Ijay banbantay ken uripay iti syudad ket addaak nga ipaay ko iti tiyempo nga agserbi ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga imbaga ni Apo Jesus nga saan tayo kung mga agdanag. Taada iso na kakabsat. Aramaten da kayo, tapno agmisyon kayo, saan kayo kung mga agkudkod. Agtulnog kayo kuma. Ta iso da ito'y iti pakaragsakan ni Apo Diyos. Kakabsat. Itin tayo pa nagserbi ken kuana. Kinuna ni Apo Hesukristo, lagligupon nyo nga addaak tu nga agnanayon kada kayo aging gana iti panungpalan ti lubong nagsayat lakit din kakabsat nga iti presensya ni Apo Hesukristo ket ipayong-pay na kadagito nga dalan na saan isu na mapukaw kadakwada ken daytoy met ti pagyamanan tayo tababaon iti Santo Espiritu ket parikna ni Apo Diyos iti kaadana kada tayo. Ket awan nga rod kakabsat iti awan nga rod gapu when rason tapno agtukad tayo when agkadkad tayo kadagiti dagiti naiyaban ang mangisunsun iti naimbaga damag iti sa dinuman a lugar. Anyaman a tiyempo ken panahon agtudtudo wenno agin init, agbagbagyo, ken dadumapay nga paspasamak kakabsat. Ket kanayon lakuma nga ited tayo iti tiyempo tayo. Awan pilpilyan na kuma nga oras wenno tiyempo wenno panahon itiin tayo nga panangi waragawag iti naimbag adamag. Da kayo ken da kami kakabsat. Ken da tayo amamin. Ket pinili iti Dios. Tapno intayo nga iwaragawag iti sauna kadagiti amin nga tattao. Dagito iti pangibaunan iti Dios kada tayo. Isu nga no awisen da kayo tapno iwaragawag tayo iti sao iti Dios agtulnog kayo kumakakabsat saan kayo kumangagkudkod ket no da tayo ket inaramid tayo daytoy maragsakan launay iti Dios iti biag tayo isu nga ti karit iti daytoy nga rabi kada tayo kakabsat ket agtulnog tayo kuma iti sa dinuman a pangibaunan ni Apo Dios kada tayo. Agtulnog kayo kumaakamkamong kadagiti anyaman nga responsibilidad ang may paay kada kayo iti uneg iti iglesia. Pagkaragsakan iti Dios daytoy ngain kayo nga panagsabiken kuana. Isu nga iti daytoy nga rabi kakabsat maminsan manen umasideg ta iti Dios ngagyaman ken kuana gapo iti panangipaay na iti biag na tapno kasakit madaan tayo iti biag ngagnanayon. Isu nga agtultuloy tayo nga kumamang iti Diyos. Kantahan tayo, daytoy nga kanta, amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, song batan na kararago. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan amok ti Diyos di naktubaybayan
Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. Naindaklan kan manakabilin nga Diyos, ipeksamitin kami panagyaman ken ka, iti daytoy rabi nga isong insagot mo kada kami, agyaman kami o Apo, iti saom nga saan na kami nga panawan, ket adda ka akan kanayon kada kami, akas kunam o Diyos kadigiti disipulom, ket isumot kaditi ramidom kada kami. When mga nasantuan nagyaman kami, iti panaka celebrar o Apo, iti nanginang aldaw, iti panakarami di Santa Komunyon, iti panakangugni, iti pito nga balikas di Calvario, ken dagito nga sasao, iti mangted tinamnama kada kami, nga sikaw o Apo, laong iti pudpud no, nga mangisalakan kada kami. When namaming nasantuan, karkaragan mi iti tunggal nasyon, iti dayting rabi, sapay kumata, agtultuloy, iti panakaisaknap, iti talna, iti tunggal nasyon. Bendisyon nam iti nasyon nga Pilipinas, bendisyon nam iti umadenin nga eleksyon o Apo, ket amaming nasantuan, sapay kumata, sika iti mangipatugaw, iti agbalin nga Pangulo mi, iti dayting nga nasyon, iti dayting nga tawen. Ken dagiti amin nga mapapili o Apo, bendisyon nam kadi isuda. When o Diyos, bendisyon nam dagiti amin ngagbotos, ket sapay kuma, ta ikam isuda iti sirib, tapno ti botos daket isu ti makatulong, iti panagduras manen da iti nga nasyon mi nga Pilipinas. When namaming nasantuan, bendisyon nam kadi dagiti amin OFW, ngagtatrabaho di balasiw taaw, kamatalik mi ken kawapo dagiti pamilya nga pinanawan da. Ket sapay kuma, ta into nagawid da, makita da dagitoy nga patpateg da, ang nga nasetlat ta iti kasasaad da. Wano Dios idayo miso da ti peggad, ken uray pa iti pamilyada, ken kararagan mi Apo, dagiti amin nga frontliners, dagiti healthcare workers, nga madamang agtatrabaho da iti nga rabii. Ket sika nga kadi o Apo, iti mang bendisyon kadakwada, ken dagiti amin nga pasyente da, ket sapay kuma o Apo, ta umimbag da, kadagiti anyaman na sakit nga da kadakwada. Wano Diyos ikararag mi nga sapay kang abdi nga bumaba, when mapukawen dahil nga COVID, iti nasyon mi. Awan ka din, ti sumarunupay nga COVID nga umay. When Apo, dahil iti dilekresyon mi, dahil nga rabi, sapay kumantag patinggan, dahil nga panagsagaba mi gapo iti COVID. When o Diyos, ikararagan mi met, iti Iglesia, iti United Methodist Church, idawdawatan mi, dagiti amin nga Pangulo mi, dagiti amin nga pastor, dagiti amin nga diakonesa, ken dagiti missionary, nga dada nga mangiwaragawag iti naimbaga damag. Agyaman kami iti biyag da o Diyos, iti dayting oras, ket sa laknibam kadisuda kadagiti managdakdakas. Wana o Diyos, bendisyon nam dagiti amin na kamkaumang mi, bendisyon nam dagiti negosyo da, dagiti trabaho da, ti pamilya da o Apo, ken no anyaman dagiti indang aramiden iti dayting oras. Iya dayo misuda iti speggad ken sapay kuma tanasalun at dalatang agserbiken ka. When namami nga nasantuan, bendisyon nam kadi dagiti amin ngagkasangay iti dayting nga lawas. Ikaw matalik mi ken ko Apo ti biag ken ti salun at da. Ken sika nga rod iti mangsalaknib kada kami o Apo, iti daytoy nga rabitin kampanaginana. Ket dagiti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Naimbag nga rabitoy amin kakabsat, ket laglagapan tayo nga Domingo inton bigat. Ket intayo kumamanen nga agdaydayaw kadagiti iglesia nga isu nga pagdaydayawan tayo kani Apo Dios. Naimbag nga rabiti amin intayo nga panaginana.